Pini a-vlog abangke nanglitum aphan isi ning arong a-media lo. Neli Facebook Live pen labangso nanglitum aphan kepachini abangke je nelitum kedamtang hopta morbar pen labangso tovar pangcheng ponlo. Lasi non ladak ke la rong arai lo jo, ladak rong arai pen non ladak rong arai anta nanglelo jo, lasi ladak an nangpalilo, lasi dak pen la arleng soding nelitum la ni throksi an keklem kemesen pen kepachun labangso a-message neli chetai along kevanji aphansi pini neli labangso nangli a-channel pen nangtum aphan labangso chetai angno vanlo. Lasi nanglitum nanglangdun non, nelitum kecheng pen keklem non kejut apor anta komat masi nangpidunlo ma, komat masi nangrapdunlo ma, ok elin, bahan, lahai hai kipi atum dopik, lasi mat mat ma mo nanglitum labangso kejut a-video nanglitum theklongpo. Lasi ladak angton pen nangpaklang ponpo, ketanglo pini ke. Lasi non neli tovar do-an ketangtang an nangpaklang ponpo dei, nanglang non. Rong lo la-an ke, rong lo, bari lo, lasi non dak pen atovar jo dak pen ke dak an ali nanglelo jo. La ke Rengreng Kelok pu adim pu lahelo, lasi Rengreng Kelok adim ba Rengreng Kelok abi pu laso alang aphan lo, Diphu so alang aphan lo. Lasi dak pen pangcheng ponlo jo. Jo, nanglang non la. Nelitum atovar non ke arleng avelo. Jo. Nanglang bom dei ho. Ketangtang lo, dan abang ke. Jo. Ana thepai kangtui. Mukha anta dak arleng, mukha anta non ke avelo. Lalo. Jo. Jo. Arleng, arleng lo anta orlap lo. Jo. Sorlok ta pacheklamji lo, laso adim ta. Labangso along anta arlong arlo thapsi or-et lo. Gari dam unlo non abang ke. Laso arleng anta non ke ingdai hek lo jo. Arleng avelo, la rong leji dokdok ta. Lalo. Ketangtang ali lo. Ketang an pini nangpaklang lapo dei. Pini ke last date lo. La chuning kedam atovar mati ha la karlu pon ke. Non abang jo. Arum van det lo. Ya. Thepai ingtui sop ya. Pen la. Apoisa ko-an tong le ne mo le arju nang. Lasi pini klardak. Labangso chetai along. Labangso tovar kebonai. Ni ko-an. Lapen komat masi nangkerapdun ma. Lapen kechun iphun ke ko-an pen apoisa lo ma. Labangso alam aputhak nanglitum aphan mo kejutsi labangso video along nanglitum theklongpo. Lake Plimplam arleng pulo, Plimplam arleng pu ta pu, Hokon arleng pu ta pu. Lasi non abang ke arleng le pin lo jo. Non abang ke. Lasi arleng kedo kedo seta non abang ke gari setame, bike tame, tin nombor van setame non abang ke. Ha, dak pen, dak anta vang unpo. Thangthelo non abang ke. Kodak dak adim si non kepakeng pon ma nanglangdun ane dei ho. Nangthan pon atpo. Lake chuning nangkarlu athepai lo, nangkarlu arleng lo lake. Hala chuning ke hapu pen nangkar arleng lo, ana kangtui lo pining ke jo. An kangtui ta pining ke aku pasun dolo. Lake. Lalu Plimplam arleng pu ta pu, lapen hala Hokon arleng pu ta pu. Lasi ladak arleng tame ana kangtui hai pisi tame pi, pining ke lapu aber van detlo. Lasi ingdai hek lo. Lasi nanglitum Diphu so tovar ke bike do atum, gari do atum ta van thor tame lo. Thangta kardar avelo. Lapen ladak arlok alang mesen jun longji, ladak lang do, ladak Plimplam arum nangkebat long, ladak achata athik kuka dolo, adim la dolo kesang adim ta. Pen ladak bithe kesang adim along nangkebonai lo, anke lang ta dolo, dak long chor dun melo, nelitum ladak si kam klem isi ta kejun lo. Lasi mesen atovar non abang ke methang akhi pen, methang abari bithu, khi chinghon tin pen, tin tame aning cherot pensi, non labangso atovar ke chebonai tong, chebonai tanglo. Lasi mo mo ove atum aphan seta, nelitum asomar asomar atum seta labangso ali ke la-an sose bonai lake aning hanglo setame bonai neli ta hingno nelo. Jo, laso hokon ke bithi ta dopik jo. Jo. Bithi ta dopik jo. Bithi archok lo. Chuning atovar lo hu lake jo, hala sorleng ho de mali ho. Jo, hala si chuning kedam atovar nong ya. Pusi thang plot lo. Non hadak non pur ka karbar ke thap pulo. So bonai tang atovar suding nang than pon-et po dei. Nang lang ana. Lake chuning bonai tang ajo lo. Laso hadak pen karlu ladak arleng pik jo. Jo chuning ke hala lo mati hodi. Halaso abang lo ana kangcheng si pining abang pu pon pelo ho. Hokon ro pon pelo nang ke jo. Arleng avelo ke jo. Jo. Hadak si non bonai bom. Hadak ke bonai adim an pali dun nang dei. Chuning bonai jo. Arleng kom he ke masi la abang ot idet lo. Non abang hadak karbar thapsi. Karbar ke-orpo. Hala bangso arleng setame arleng adim ta nang bonaipo. Non tangji dok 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 lo ho. Mate ketang lo bon. Ke-or kita, ke-or tang chulu bu. Non abang ke. Ladak nang karlu ak apot ta pakka lo non abang ke ya. Chuning ladak nang karlu ak mati hodi. Lasi non abang ke. Non ke pakka lo ya. Non abang ke jo lapusi than pelo, halaso phang ta varphit lo. Kedan non arleng. Non la pakeng pon alak. Pulo hadak damjuipo. আজি শেষ হ'বনে? আজি শেষ হ'ব। কিমান টাইম লাগিব? আৰু 4-5 ঘণ্টা লাগিলে হৈ যাব। হৈ যাব। কেইদিন বনাইছে এই আলিটো? এইটো আজি লগাইতো 7 দিন হৈ গ'ল। 7 দিন হৈ গ'ল। অ, আজিতো শেষ হ'ব না? আজি শেষ হৈ যাব। Ladak abang jo, ladak abang. Sabo danger chet la karbar kethap hidi non. Bonaipo, pakengpo. Non abang ke lake arleng lelo. Jo la-an si vandet, halaso ateng pen jongsi vandet. Pu vandet pu ateng ke hadak pensi ekdom sloping pon ke arleng avelo. Jo. Hala pu pon pon ke la van thorpo. Lasi mo ketang an a-video ta nangpaklangpo dei. Dak ke, dak si non tovar along si hala dak la bonailo. Pen dak ke ha-an ketunlo. Kopi aphan si tunlo? Yo, bohom joha pen. Bohom joha. Ha-ok. Ha-ok. Ha-ok dei. Mo kejutsi a-video along la nangpi atum an aphan nanglitum paklangji bo. Oh, paklang. Oh, latum an ketun latum lo jo. Ni dak si bike kebi adim lo. Barikha si ke chepon ni lo, dak si bike kebi adim lo jo. Nelitum ke. Laso chek arun along si bike kebi. Pining pen abang ke asap so botor ke hino ke pon long thorpo. Kejutsi a-video along alangli si thanpo. Pen mama si kepidun ma mo kejutsi a-video si thanpo. Nanglitum labangso atovar keklem along abang ke kejutsi abang nanglitum clear alam ke nanglitum thandun dakpo ke dei. Oh, thandak nangkokpo. Na nangkepidun atum an ta. Mo si thanpo ke dei. Oh. Oh. La last kepajut ahut si thanpon. Mama si nangpidun ma. Oh. Ko-an pen apoisa klem ko-an si ma. Nangcherapdun ma, lapen ko-an si nelitum rong pen keklem ma, la nang last si nelitum thanpon. Nangli ke